Han paglibot namon han riyon 8, nakitaan namon ano sa nga nanay nga namimerkado kaagahon. Samtang iya napalitin isda amon niya gindaok nga gin-interview. Hin ka maulul good man, kun mapadarala kita, hin ka bugatit problema. Tara, updi kami niyo para masabtan naton ang sikreto. Kung kaya no diri nahuhulop hinanay, ngan bisan nagkakagaramo hiya hanuna-hunaon, na ato lagi hapon niya. Maupay nga adlaw mga ka-sexy, so adi kita yan na naton ikatulong nga i-interviewon para naton ikatulong episode han diak nahuhulo. Upod naton yan na hi Ate Padang. Ako Hipadang, taga Giwan Eastern Samar, 38 anyos. Siyempre may asawa. Okay. So, maupay nga adlaw hay mo Ate Pad. Hello. Maupay man. Ako hi Diana Otro from Anwaray Party List. Ani kami yan na mag-interview ha imo para ipasabot ha aton magkirita nga diri hira mahulop ha mga naagi nga problema ha irapan adlaw-adlaw. So may ada kami mga pakiana para ha imo. Anaton una nga pakiana, beforehand pandemic nakain ka. Before ang pandemic, nagtatrabaho na ako. Okay. Ano nimo trabaho? Trabaho ako, hatag trabaho, paragluto, limpyo. May catering service ka mo. Waray God. Soon magkakamayada ka mo catering service. Waray God. Parang plano. Okay, so Ate Padang, kumusta? Dakay amoy ni, nabat gyapin kakurian. Han, yan na nga, nag-pandemic kita. Ano mo masisiring nga iba nga natabo? Anong pagkakaibahan han bago pa mag-pandemic nga hinan? Yan na nga pandemic kita nga bawal lumabas, may mga protocol nga kailangan sundon. Siyempre, dako ang pinag-ibahan kay hanuna, kakagawas-gawas, bis kumain, waray sinusunod na mga protocols. Ngan, waray iton nga dire ka ba mag-aalang hit pag sapit istorya hit mga tao. So dito. Tapos yan ang may pandemic na bisan pagdaop, pag istorya dapat may 1 meter distance na, dapat naka face mask, face shield. Tapos dire na pwede magkarokantuhin ibang lugar, mga karisyuhan, din la. Bisan pagkantuha mga beach, dire pwede. So yan na, balay trabaho pula. Kumusta man iti mo pag-commute? Nagko-commute ka ba ti kadto iyo? Dani nagko-commute, dani nagbabike. At least, 'di ba? Healthy gihapon ang pagbabike. Okay, so maupay at least nga waray ka kawarayihin trabaho bisan under pandemic na kita kay damo gihapan aton mga kasi waray-waray nga nawarayan han trabaho tungod gihapon ini nga virus. Okay, so ikaduha naton nga pakiana, ano ang mga butang nga imo ging kakabarakan nga matatabo? Hay panadlaw-adlaw. Naging kakabarakan tungod ng pandemic nga syempre diri manggod kita na kadto ti mga lugar, diri na nga kanak na mabarakan nadtukon. May da iton nga ni nga bahin sunod na mga daw, waray ka na trabaho, kay diri ka pwede maglinakat-lakat, bawal maglinakat-lakat. Amit nak na mabarakan nga, mawarayan ako trabaho. Kung sakasakali man nga, simba ko la ano nga, maigo ka hit COVID-19, ano man ang imo baga mahihimo or ano man ang imo magiging aksyon? Siyempre, kung naigo ako na virus, pamati ko, dako nga iton nga ni nga problemahon kay tungod syempre mawawaray ka manggod trabaho, waray ka income, waray ka gudig hahatag ti mga anak ngin pagkaon naman la, syempre waray trabaho, di magkukurig ya. An imo asawa nakakasuporta man ha imo? Nakakapalit-palit gad manin ko, pero kay syempre kun baga tungod dit na pandemya na warayang gap trabaho. Sa bagay kay urusa man la ka mga iyo balay ano. Once maigo nga nito sa igo nga tanan. Okay. Anaton ikatulong nga pakyana, ano an imo masasagdon ha aton magkirita para makaato laha problema? Anak masasagdon para han magkirita nga bisan anong kakuriit kabutangan basta padayon lagi hapon nga
magtapod at Ginoo, tas manimbasog lagi hapon bisan kung may pandemic nga diri makadlagin pandemic para magbiling gyapin hin trabaho hin kaupayan nga diri lang magpinan asaha iba. Yan na okay ka man. Okay lang. Ani mo mga anak, kumusta man? Okay gyap. Okay, yeah, pero at least. Akon ikaupat nga pakiana, ano an may adam mo nga waray ha iba. Labot lahan kahusay kay given Patay. naman. Ano nimo makakasar nga igkakaparayaw nimo? Ako kakaparayaw ko diha akon nga waray ha iba. Iton ka makisasangkayong ko, makitawo ako ngahin. Yes. Dira ako makiawayon. Alright. And of course, may ada kita singer nga pwede kumantahit imo nga request. Anon imo kanta nga gusto mo i-dedicate para imo sarili or para ha imo family or friends? Kuan na lada, you raise me up. You Raise Me Up. Ayun, so Alanis, You Raise Me Up. Tune up! When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden be, then I am still and wait here in the silence until you come and settle with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Tapod lagi dahil Ginoo ati pads, ayaw pagbuliw, ayaw papirdi, ayaw kahulog. Anit ang waray para imo, lab ka namon.